Di sisi lain, Iem yang berprofesi sebagai detektif ternama tengah sibuk menyelidiki sebuah kasus besar. Kali ini, ia mendapatkan petunjuk penting mengenai keberadaan bandar narkoba besar selama ini menjadi buron polisi. Nama bandar tersebut adalah Macanggi. Rekan-rekannya di kepolisian pun tak henti-hentinya mengagumi kinerja Iem, yang dikenal cerdas, berani, dan sangat cekatan. Berbekal informasi, Iem dan timnya segera menuju lokasi yang dicurigai sebagai markas bandar tersebut. Namun setibanya di TKP, mereka dihadang oleh anak buah sang bandar. Tidak gentar, Iem menghadapi seorang diri. Dengan keterampilan bela diri dan ketangkasannya, ia berhasil melumpuhkan semua anak buah sang bandar dan melaju ke kantor utama.